Jeremia 29 tuang 11 khou ruina 13. Ai rui nangniw khou swlou nimei tei, ai rui nangniw khang sw kamut kamei mei hamhna lungc gay singkhiumei tiguang nimei, nangniw rui machutna bammei tiguanglou nimei ravc guay tei ai rui nangniw, ai na rui thay e. Mi ganv khou kiu nangniw ata kaw puni, nangniw akhou guangna huayney puni, kumna ai rui dawlou puni. Nangniw ata pu puni, kumna ata putaw puni, kalam thu nangniw khou kapumna ai rui kata ata phu puni the. Sa reyliam khou kapouc Ravguangc ta dai ni tuang guay aniu virtual Sunday tuang kalum tuang duan khang kaganv gaymei laa dana bam tei ni dai ni tuang guay tei zay lamei ai ruina zay lak puni the. Kahaw tha bam mu khou muayna kalum khou Kia ta bammei mipu rui mei Ravguangc le, ta dai ni tuang gu the, nang ruina sa hei aniu khang tingmei kathan panty kathan louna bammei tei hei, ta dai ni tuang gu the. Kumnamei kamei bammei lam gaymei kina pum guay rui gaymei louna bammei tei hei, ta dai ni tuang gu the. Asa Sunday ta thun ta tingmei khou nang ruina mei nai ta sa mun louna bammei mei guayna tei hei, nang rui zay laa ta bam tei hei, ta dai ni tuang gu the. Aniu tuang program khou how ni khou, luai mak ganv khou nang rui zay laa gu, aniu tuang sharing sw nimei, restore lou nimei, huayney lou nimei, program tan tan guay hei nang khou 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 nang rui sw ra, suaihiamlou pu tho na Jisu zanc khou nai e. Amen. Kumna tei hei special song swlou nimei Silas Kapmei khou na kagalou lou ni the. Thiammei khou kailou rio, kailoumei pabing, bam guaymei rui baihmei, ngam khang kalou ni, ri phian kumna daw o, simei ta ngam o. Jisu khou na zauc o, kamei kalou ni, kuloumei pu khou nai o, nang ta tiitalou puni, kalou nina khwan bam the, kamei kalou puni. Simei pam guay kan o, simei lat kan o, Jisu zanc sampou o, simei khou sa rio, ning pam pimei sw o, syan thaymei sw o. Jisu khou na zauc o, kamei kalou ni, kuloumei pu khou nai o, nang ta tiitalou puni, kalou nina khwan bam the, kamei kalou puni. Ri ngam guang puimei ta, swan ti run ti e. Lwmmei paan rui ngam ni, niw swan khwan sini. Kumei pu kamei rui, kum tan tiilou ni. Jisu khou na zauc o, kamei kalou ni, kuloumei pu khou nai o, nang ta tiitalou puni, kalou nina khwan bam the, kamei kalou puni. Lu guaymei sw la kanmei khatni sw la kan bo, Ravguangc ruina suaihiam gay ni tiiloumei sw diu. Atei hu offertory prayer kakhang thei panmei kamei ruina lou pun the. Guayna kalum khou, thungc u the Ravguangc nang rui suaihiamlouna sei hei. Mbaanv khou maansei aniu guay ta nang na guay ta nang rui aniu ta mbaanv khou kage naimei tu khang zaeng khang rui suai mbaanv khou rui zaeng charuk e aniu khang taanv taanv khang kaganv tiilouna hei guay ta luai gangna sei hei nang tuang zaeng thak timei khou, nang tuang nthanmei, nang ta kalummei kai khou aniu meic gayna guang ngam mak sini, asei hei nang khou ningtow kaluai dana aniu huayney e. Kalam khou thu, mi tuang Sunday khou, mi tuang hapta khou, mi tuang bu khou Ravguangc nang khang tana ruh dam tii patlouna bammei akhatni baihbaihmei thingmei panu pikuan lau khou rui, tabui khou rui tiguanglou bammei kaguay rui khou suaihiamlou pui diu khang nai e. Aniu gang gayna maansei gayna guang ngam mak pi zaeng khou rui thow kummei rui church tuang account khou tithe tiilou bammei nai, offering tiilou bammei nai, hei guay rui khou Poubauhmei nang rui suaihiamlou o. Tiipatmei kum maanmei ra mana nang guangcdic khang sinsw suina sinsw ngam khang kaniw guay khou suaihiam gayna tiilou pui diu khang ni huayney e. Hei Ravguangc, hei tei le kazauhna tiilou bammei tuang sindui hei sinsw nimei maansei nunc, church tuang worker nunc guay rui khatni kabam chamei khou nang rui ningmei, nang rui kahawmei thiak khou sinsw nuh khang, nang tuang guangcdic khang rui taanv taanna chumhmei taanv taanc ngam khang ni maansei nunc guay rui khatni suaihiamlou o twna ni nai tuang the. Thuanc ku the. Guang dat nimei ganv khou, katumhmei ganv khou, mei tuang phuamling khou maansei guang gay lana nang ta thuanc kuna kariu datmei tuang ganv hei tiilou tow zat zay pui diu khang ni nang khou nai tuang e. Hei guay hei aniu tuang kalummei tuang duan, salou nimei, salou nimei pastor tuang tabui tabui tuang kamung guay hei howmei khou rui luaimei nganv khalou pui diu khang ni nang khou nai tuang the. Hei guay hei aniu tuang ringc bam kaipouc Nazaretmeipu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney e. Amen. Atau huayneyloumei khatni sharings loumei aniu tuang pastor khang kaganv tiilou the. Gaymei lou thuan, Ravguangc tuang suaihiam mathiuna khou naimei sw diu. Kumna sei ni twna aniu Ravguangc tuang lat siam khou ruina aniu mata khat kingcham dat khang the. Kumna aniu tuang luan hei lockdown khatni unlock tuang luan hei kazam zauc lana tarik suina chanei nungc hei thu aniu ravkai hei maansei phay khat dou, maansei phay khat dou e. Hung lana kalum dat nuhmei tuang luan hei naina bam bam e. Hei zaeng khou ruina aniu tuang Facebook khou, WhatsApp khou information hei tii pat dat puni, meic guayna nkinglouna kumna kamau khou no twmei tei kumna saloumei tuang the. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw diu. Mantau hei aniu mata khat meic guayna khang, zauclou bammei guayna khang khatni phuamlingmei khang huayneymei tuang ganv hei mata khatna duina na kumna la ni e. Meic guayna tibung kailou the huayney khou. Ngampari rimei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e, nang zauzian suaihiam paan ruina si kamei tuang, mei tuang ravpian ruina aniu ta mpeyna kha kanuklou the. Ravchap ravriak twmei ni mak khe, lungcsi lungcgay twmei ni mak khe, meic guayna kahi towlouna bam bammei rana the. Kumna asei tuang tingmik nganvmei lungc khou aniu thu lungcgay chingkhiu ni mak khe, puraeng ni gayna twna aniu lungctow mak khe. Kum sini nang ruina puraeng gaymei nunc khang suang sini nang rui aniu ta nzian kunna nzianlouna bam bammei zaeng khou ruina aniu khou thei sumei tuang twmei thu khatna sini aniu ariulou mak khe. Nang hymdaihmei sw kan diu, ani tuang pro nang tuang chuzaenghmei phuamlingmei guayna khou naimei sw kan diu. Nzian thaymei kaipouc, asei hei nang pam khou guangmei ganv khou RNBA Centre Church khou bam bammei kaikhunc kaguayna khang huayney e, khatni kinglouna bam bam gaymei kaguayna khang huayney e. Nang tuang chuzaenghmei tiilou pu o, tinduangmei azuh pat bammei azuh nai bam nuh e. Aniu nzian lungchumhmei, thei sumei tuang khou nganvna aniu nzianmei tuang taanv duan tei talou ngam mak nga azuh tat kamei tuang tingmik khou aniu ariu kan the. Heikum bam khwan sini guang dat nimei tuang ganv guay khou thu nzian thaymei kaipouc, heikumhmei tuang charitmei tuang khou tei rui nang rui laaduaklouna pu o, nzian thaymei kaipouc. Aniu khat khat ta kha karimei tuang, khat khat ta kha kari nuhmei tuang luan khou tei nang rui zay guanglou dat pu o twna huayneymei tuang the. Kumna kaikhunc khou tinduangmei nai bam gaymei babaihmei tuang taanv duan tuang luan khou, alau nunc tuang luan khou azuh nang rui nang khaloumei ta kahawna tarina bam bammei azuh nai bam nuh e. Exam tha khang bam bammei chabuan nunc khang huayney e. Kaniw tuang semester exam khang twna ready swna bam bammei azuh naina bam bammei kaniw guayna ru khou ni nang tuang zauzian suaihiam tiilou pu o. Alau nunc guay school ku dat khang twna bam bammei tuang luan ni naina bam bammei kaniw guayna ru khou ni nang tuang zauzian suaihiam tiilouna pu diu khang nang ba khwan siloumei tuang the. Nang tuang chuzaenghmei ntaw hei aniu mei tuang virtual worship khou join swlouna bam bammei kaguayna ru khou nang tuang chuzaenghmei nang tuang zauzian suaihiam tiilou pu diu khang Jisu zanc khou ni e. Amen. Kai the asei hei aniu mei tuang dui kamei tuang virtual worship khou hei aniu zauclou cham khang Luk 12 tuang 47, 48 khou tei luan khou tei kumna zauc chamlou khou kaling thu, 41 thangc tei rui ni kumna zauc kei the pari luan tei ni kumna thay puni e. Kumna sw tiki ai rui na asei hei lanimei bam khou swna thu 48 tuang nkhamhmei tuang part tei kumna tiilou gei kanmei nunc khou tei laa dat gei puni khatni nsinlou gei kanmei khou tei nei dat gei puni twmei tuang lat bam mak khou tei ai kumna salou nimei tuang the. Aniu hei pari khat nai e, pat kamei tuang foreigner khat pu hei Kolkata khou pat the tu e. Patmei ganv khou tingzin, Kolkata khou bam bammei maansei Indiamei nunc ganv saek la twna tarai pat khou twna tarai patmei ganv khou namnei tumei khat pu ariu the tu e. Namnei tumei pu khat ariu mak ganv khou mei visitor khat, tourist khat pu tei rui na kakhou naimei dollar 10 tei lapat lana tiilou the tu e. Tiiloumei ganv khou katan duang bammei nunc tei rui sa the tu e, ai tabui tuang cho, aniu thu siki makhai lupa 1 sin tii tang mak ge. Nang thu heikumhmei mati ta bammei tu thu, hei tei thu tii gay lang e twna sa dena meipu karui na sa e tu e. Ai thu atuang gun thei layna, azau thei layna, atuang value thei layna ai thu tii tuang the. Mei tei tii gaymei, tii raumei tu khang ram mak ge. Ai khou naimei sam, ai tii pat nimei sam tii pat tuang the twna kumna salou e tu e. Mei tuang pari luanna khou hei zauhmei ganv khou aniu hei aniu phangmei tuang sam, or aniu khou tiiloumei tuang sam hei aniu lungc makmei azuh ni nai the, nang ni ai ni kumna zauc e the. Aniu kadak dak thu mpeyna mei khou hei nsuanmei tuang azuh how the. Nang rui, ai rui, asei nang tuang progress, Ravguangc khang tii pat bammei tuang, Ravguangc zanc khou rui taanc pat bammei tuang, Ravguangc zanc khou rui nzian pat bammei tuang, Ravguangc zanc khou rui kuaklou bammei tuang, Ravguangc zanc khou rui puatchei swna, siandui swna tii patlou bammei tuang hei chak zauc kei, chak kei zauc khou nang khang tiiloumei tuang suaihiam sing, nang ta nzianloumei suaihiam sing, nang ta kuakloumei tuang sing tei, nang phangmei tuang tei le, nang rui na tii pat datmei tuang, share sw pat datmei tuang balance tei nchamh de cho. Ai khang tiiloumei tei ai ni nchamh de cho twmei aniu zauc. Nang khang ta tii patlou bam nang rui na siandui khou aniu thu sa gaymei the. Na aniu hei lungc gay changkhiumei tei the siandui khou aniu mpeyna khat sa e tiki thu lungc gay changkhiumei twmei hei salou ni e, siandui khou na ramh mak ge twna ai thu salou ni e. Nang tuang influencing khou tei, influencing nang rui na, nang tuang lat tatmei khou, or nang rui na amanmei khou lungc gay changkhiumei twmei siandui khou na ramh mak ai thu, baih baihmei azuh ni nang khou amanmei, nang tuang lat tatmei, nang ta chakhwang swmei, nang ta ning karuhloumei mei guayna tei rui kariu mak ganv khou lungc gay changkhiumei twna sa ni. Siandui na khou aniu lungc gay changkhiumei twmei hei ningguang khou rui na aniu khou mpeyna fail swmei tuang azuh nai. Tiki thu aniu rui ning bammei tuang luan khou tei ai example swna thu kumna asei hei ni kumna sa damei ni the. Nang ai rui na tii patna bam bammei hei, nang mphangmei, mphang, nang khang tiiloumei zu tei nang ai tii pat dat bam de. Ravguangc rui na kumna tiilou tuang ding the twna nang nthanna tii pat dat de, ai nthanna tii pat dat de, kalaunamei khou hei the. Lupa 100, 200 tuang luan khou na sini aniu zauc khou, Ravguangc rui tiilou tuang ding thena nang tii pat dat de. Asei luan hei aniu phuling phulu kathan la guangmei ganv the. Thukmei swna thun tuang hei example sa bam tuang e, ganv khat rui na kumna saloumei tuang nai. Thun hei, Pastor le, aniu mpeyna Ravguangc tuang suaihiam ding e ni. Thun twmei hei aniu nsana kha Ravguangc khou, num khou rui Ravguangc rui tiilou puna aniu kha guang the. Siandui tina mpeypiu khou tei chui twna nang siandui tiilou mak khe. Thun piu ta kaina nang num thang kailuangmei tuang ram khou tei patna thun hei khak ta ram ma, laguang ram ma. Nang rui na mei khou tei kailoumei tiki nang tuang tingmik phina di the nang kailoumei. Gayna kailou ram mak khe. Kummei sw tiki, heikummei Ravguangc khou rui na laktow rapmei tuang mei thun hei example khatna de. Baihmei tuang nang tuang atuang tingmik phi tei na khat di the twna sa the. Puatchei man tei thu nang ai tii mak khe. Heikummei tei thu aniu khang azuh, Ravguangc tuang suaihiam hei aniu azuh laatow bam bo. Heikum kumhmei tuang azuh ni aniu laatow kan e twmei tei salou ni, Ravguangc tuang suaihiam aniu khou suaihiamlou gaymei twmei kiu. Nsana kha aniu num khang kai rap twna, bi rap ma, laatow rap ma, chui twna, lupa ruh, nchui tamruh khang aniu zuanc dat bammei. Mei hei ni Ravguangc tuang suaihiam rap mak nga cho. Meic rammei kandih thangc thu, ramh twmei guay syan e. Liu lana, liu han datmei twmei za khou rui rap mak nga ramhmei mak khe. Ling kei nimei kathu ni liu dat, tabui ni liu dat, ramh guay kasiamhmei ni syan kei twna, zuanc tu, zuanc zang bammei rana rap the. Tiki aniu thu, num khou, nriang ta thow ruina nang dui chai ta bam ma, mpeypiu ta thow dui chai ta bam ma. Ravguangc rui tiilou rapmei tei kum laatow the. Mei tuang luan khou tei na sini, nang khou, akhou tiguanglou, Ravguangc khou ruina mei thu gutlou tow tuang ning the. Twna nang ai, mpaan piu man, mpaan hei Ravguangc rui tiilou rap tuang ning the, nang kam hei tei labour kai rap mak ge, num khou phangmei paan ta Ravguangc rui tiilou rap tuang the. Mei khang tei na sini Ravguangc rui tiilou, mpaan tuang luan khou na sini nang lungning than ngam puni da. Lupa sing tuang luan khou na sini than ngam puni da. Ravguangc thu kasing chak nga guangmei Ravguangc e. Kamei rui tiilou rav takha lana, laguang da gay o twmei Ravguangc rap mak ge. Kacham kacham khang Ravguangc demand swmei Ravguangc e twmei ai salou ni. Rey kahu nungc tei, lungc gay changkhiumhmei nunc khou thu, guay, nang kat nina re, khang nina re, kum khang nina re. Lungc gay ra makmei nunc ta ziu khang nina, lauziu khang nina re. Lungcsi kamei nunc ta thu, aphina, aphina, nangniw khang nina the, kumlou kan the. Twna Ravguangc hei adjustment, kaluan kaluan khou, nang tiiloumei luan khou tei Ravguangc rui demand sw damei Ravguangc e. Hei zaeng khou rui nang ai asei hei, ai rui salou nimei thu, aniu hei kuaklou gaymei ta, kanzianlou gaymei ta, sandui Ravguangc rui na tiilou gaymei ta aniu kahaw e. Kummei sw tiki ai salou ni e. Kahawmei tei paap rap mak ge twna ai thu sa ni e. Tiki thu, nang kahawmei theilayna, Ravguangc rui na tiilou e tha, tiilou gaymei theilayna, nang account ni tii dat nina re twmei ta ai salou nimei tuang the. Asei hei, nang suaihiam nei gay bammei ta, nang khang nei gay, nang rui nei gaymei zaeng khou rui kamei rui nang khou tiilou gay tha, akhou tiilou gay tha, mei tuang account ta nang ni tii dat nina the. Zumhna nei gayna laa tiam, muh tiam, laa tiam, muh tiam, phang tiam, muh tiam twmei za tei sw mak khang e. Ravguangc thu nang khou tiilou gay kanmei nunc khou tei laa dat gay puni twmei tei, mei tei na ni nang thay nina the. Seiluan hei, kumna sa bammei, aniu hei Ravguangc rui na ministry khou, heikumhmei tuang ordination khang, tabui khang twmei ni aniu khou ni nai di e, pastor nunc khou ni. Salou ni e. Ordination khang, tabui bui khang twna nang khou puatrit daihmei tiilou kani tu tha, account tei ni nang daihmei tii dat nina re twmei ti thu thay nina the. David rui na Ravguangc, David khou Ravguangc rui suaihiam daihna tiilou kamei ta, David mei tuang account tei David ni hei kakhang tiiloumei zu tei kamei tii dat nina the. Eli khang Ravguangc rui suaihiamloumei ta, suaihiamloumei tuang zu tei Eli ni taanc pat dat khang the. Hezekia ni taanc pat dat khang the, twna salou ni the. Hei zaeng khou rui na asei hei, sandui tuang a ramh mak ge, nang expect sw gaymei, ai expect sw gaymei. Ravguangc rui nang khou kuakloumei tuang luan hei, kuakloumei hei azuh tiilou kamei ta, nang khang hei zu kuaklou kamei luan khou tei, nang ta ni account nei dat pun the. Nang khang hei zu kuaklou twna, kuakloumei tiilou twna, nang azuh kuakloumei tii dat kan tha twmei ni account nei puni the. nang ta nzianloumei, nang ta hei zu nzianlou kamei ta, nang azu nzian ta dat tha. Azanc khou rui azu meic rammei ta nzianlou dat kan tha, twmei salou dat puni the. Syan dui, syan lan, lungc gay changkhiumei, nang khang hei zu tiilou kamei ta, nang azanc khou rui na, khatni acknowledge azu nang sw dat tha, twmei nang account ni tii dat nina the. Aniu kapmei tuang thu nai nuh mak khe. Ravguangc khou rui guang tuang ram mak ge tu thu thay mak khe tiki, nang khang akhang lak lak guang e tu tha, Ravguangc nang khou rui guang tuang ning e tu thu, nang mei tei acknowledge swmei thei layna, nang thuanc ku the twmei tuang ravsuai kiuna di tha timei, katuang guangcdic khang tiipat datmei, mei tei ni chakzauh khang nai the. Ravguangc rui nang khang pum rari gaymei, hei di, gaymei tiilou kamei ta, nang Ravguangc ta acknowledge swna tabui tuang khou sinsw dat tha, twmei ni account tii dat nina the. Panty nang khang hei san tiilou kamei ta, nang akhang tabui tuang account nang akhang tii guang di tha, tabui bui talou kan tha twmei ni salou kan the. Kazaeng khou rui na, nang khang tirau e, tigay e twmei hei aniu khou mak e. Ravguangc rui na kabiu kabiu tiilouna bam bammei tuang the. Meic ru khou rui nang ai nei hian e tu tha, or lara e tu tha, nang khang akhang hei Ravguangc rui account laa guang datmei ganv nai puni de twmei tei saloumei tuang the. Hei zaeng khou rui na, nang ai asei hei daihmei tuang privilege, ntaw tuang suaihiam khang suang, gaymei suaihiam nang kahaw e tu tha, mei tuang suaihiam tuang sing tei nang ni Ravguangc khang lungc pat datmei tei twmei hei meic gayna khou saloumei tuang the. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw diu. Amen.